DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, 3 minutos, lapuas alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Mga tugang, maray na hapon, aldaw po nin Biyernes, Hulyo 31, 2026. Ini po ang Bareta alas 5. Mga baretang maruluwas, mababasa nindo sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong maradangog sa Radyo DZGB. Ini po ang Bareta alas 5. Enot sa detalye sa lado lokal, nasa linya si Angel Mostaza. Angel, maray na hapon. 20 mga empleyado asin na mga miyembro kan LCC Volunteer Fire Brigade and Customer Relation Department ang ipigperaroma kan Coast Guard District Bicol sa duwang aldaw na water search and rescue o sa training sa Legazpi City. Sa panganap ni Commodore Rolando o Ronaldo Lorenzana, katuyuhan kan aktibidad na matawan ni na kaandaan asin masiguran kaandaan kan mga partisipantes sa pagkakaigwan ni na kapasidad asin skills sa pagkukondukta ni water search and rescue. Ang sa mga aktibidad ang pigdisenyo para sa kahandaan asin capability to respond kana mga persona katakod kan mga insidente o iba pang water related emergencies asin iba pang sitwasyon sa kalamidad. Ang inisyatibo kan inika na Coast Guard District Bicol ang papakusugman kasi ng community resilience asin na koneksyon sa komunidad sa pagiman kan nasabing mga programa. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DZGB News. Salamat, Angel. Mga tugang, detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal. Naglatag si Senador Francis Kiko Pangilinan nin propestong lay na itaas ang income tax exemption threshold hali sa 250,000 pasisiring sa 350,000 pesos. Sa irarom kan Senate Bill number 2344, katuyuhan kay ni na amyendaran ang presenteng income tax exemption asin masunod ang tamang kamugtakan kan pang-ekonomiya asin mabawasan ang mga buwis kan mga taxpayers. Kinumpirmar po ni Ombudsman Boying Rimulya na naglatag na nin counter affidavit si Senador Robin Padilla sa iyang obstruction of justice complaint. Nag-ugat ang reklamo sa pagtabang kan senador na makalawa si Senador Bato de la Rosa sa Senado kan uminaging Mayo. Nahahampang si de la Rosa sa arrest warrant hali sa International Criminal Court o kaya ICC. Enot nang sinabi kan Ombudsman na dai pinansin ni Padilla ang kasuguan na simbagon ang nasabing reklamo. Nakipag-uron si United States Ambassador Lee Lipton kay Executive Secretary Ralph Recto para tukaron ang pagparikas kan mga prioridad na proyekto kan Estados Unidos asin Pilipinas. Kasabay sa napag-uronan kan duwang opisyal ang Luzon Economic Corridor asin Pax Silica. Sigon kay Lipton, kasabay ang mga ini sa mga mayor na inisyatiba sa paagi kan pagtatabangan kan duwang nasyon.
Kinontestar ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa pahayag ni Vice Presidente Sara Duterte na pigsasabing tuta ni Trillanes asin Presidente Bongbong Marcos ang International Criminal Court o kaya ICC. Sigun kay Trillanes, nalilibong na talaga si Vice President Sara Duterte. Tinawan niya nin doon na ang ICC de pwedeng maging tuta nin si Isay Paman. Mantang ang kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte resulta kan sarong hararom na investigasyon na inabot nin nagkapirang taon. Apuera padigdi aram kan mga Pilipino na totoong nangyari ang ribo-ribong garadanan dahil sa war on drugs policy ni dating Presidente Digong. Mientras tanto, nagbaba nin 26.64% ang kabilugan na revenue kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o kaya PAGCOR sa primerong 6 na bulan kan 2026. Sigun sa PAGCOR, dahilan ini sa pagluya kan koleksyon hali sa gaming operation. Puon Enero sagkud Hunyo, uminabot sa 43.32 billion pesos ang naglaog na income kan ahensya na mas hababa kontra sa 59 billion pesos sa kaparehong panahon kanakaaging taon. Nagbaba man nin 27.11% ang revenue hali sa gaming operations na pangenot na pinagkukuanan nin income kan PAGCOR sa 39.92 billion pesos hali sa 53.40 billion pesos kan first half kan taong 2025. Mientras tanto, sa iba pang bareta, kaibahan sina dating Senador Sonny Trillanes asin self-confessed bagman na si Ramil Madriaga sa listahan kan mga testigo kan prosekusyon sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte sigun kay lead prosecutor Representative Jervil Ruistro. Pero sigun kay Ruistro, posible pang magbago ang listahan dahil pwede sindang magdugang o mag-withdraw ng testigo depende sa exigency o pangangaipuhan kan trial. Ang sigurado sigun sa kongresista, kaibahan sa listahan kan prosecution's witness si Ramil Madriaga asin dating Senador Sonny Trillanes. Mientras tanto, nata dain na sa nasinda magtarabangan. Ini ang naging reaksyon ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa naging pahayag ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte kung saan sinabi kaining nasa Department of Public Works and Highways ang kasimbagan sa pagkaatraso kan flood control project sa Davao City. Nangapudan si Dizon na imbes na magbarasulan, magtabangan na sana ang gabos na lado para maresolbiran ang problema sa pagbaha sa nasabing syudad. Mientras tanto, bako sa na 350,000 pesos ang malilibre sa income tax kan mga obrero kundi maging aniba pang benepisyaryo kan 13th month pay. Ini ang napag-araman kan House Ways and Means Committee Chairman asin Maharlika Representative Miro Kimbo kaya mas dakula ang take-home pay kan mga obrero dahil bako sanaan sa indang actual na sweldo ang malilibre sa buwis. Sigun kay Kimbo, ang gabos pigadalan dahil ang 500,000 na ibang proposal dahil papig to take into consideration kan additional deductions o kaya exemptions para sa 13th month pay. Sinabi niyang duwang kahon ang pighalian na sweldo na pigbubuwisan. Ang primerong kahon iyo ang general gross salary asin ang ikaduwang kahon na may tax exemption iyo ang total amount kan 13th
hanggang 14th month additional salary na wara sa gross salary. Ilalang kauman hali sa 90,000 gigibuhon ng 120,000 pesos. Magigiromduman na ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na iitaas sa 350,000 pesos ang ilibre sa income tax gikan sa dating 250,000 pesos kada taon sa tahaw kan paglobo kan inflation rate. Ipinahayag po ni Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Francis Tolentino ang sa iyang kamunduan. Katakod kan ipinalawas na status quo ante-order na paramihan trust na nagpapundo sa implementasyon kan 85 pesos na dagdag sweldo sa National Capital Region o kaya NCR. Apisar kan problema na ini para sa mga obrero, tinakwanin doon ni Tolentino na pigrespeto niya ang proseso kan hustisya asin ang desisyon kan korte. Kung ano man ang naging basihan sa pagpapalawas kan TRO o kaya temporary restraining order, pabayaan na sindang iyo ang magpaliwanag, dagdag pa ka nasabi ng sekretaryo. Nangapunan man si Tolentino sa publiko na maghalat sa magiging opisyal na paliwanag kan korte kung ano ang naging basihan kini sa pagpapalawas kan nasabing direktiba. Kinondenar kan Trade Union Congress of the Philippines o TUCP ang petisyon na pigsumitir sa Pasig City Regional Trial Court para ipapundo ang pagpapotob kan 85 pesos na daily minimum wage increase sa Metro Manila. Sa sarong pahayag, sinabi kan TUCP na ang petisyon na pigsumitir kan Redicon Trading and Construction Corporation as in R11 Builders Incorporated magahali sa kinakaipuan na aumento sa sweldo kan mga obrero. Sinabi kan grupo na kaitaasan na ini kan corporate greed, desperation as in indifference sa oral daw na pagtios kan mga trabahanteng obrero. Ang dagdag na 85 pesos sa aldawan na minimum na sweldo binanga sa duwang kabtang. Ang primerong 60 pesos pinuna ng ipotob kan Hulyo 25, mantang ang natatadang 25 pesos na dagdag iyon ipapotob poon Enero 1, 2027. Sigun sa TUCP ang petisyon, bako sa nang sarong pag-atake sa aumento sa sweldo kundi sa wage fixing system kan nasyon sa irarom kan Wage Regionalization Act o Republic Act 6727. Mientras tanto, naglatag po ng counter affidavit sinda Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Manila Representative Joel Chua, asin Makabayan Black Members Representative Antonio Tino, asin Renico sa Quezon City Prosecutor's Office kunya na Biyernes, Hulyo 31. Kasimbagan ini sa reklamong isinangat kan agom ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Mans Carpio may kinaraman sa pagbalkar sa Bank Secrecy Law asin Anti-Money Laundering Act kan mga kongresista. Sa inka nakahiling napigkakasuhan dahil pinagigibo sana ang trabaho. Basura asin dainin kwenta ang reklamong ipinaglatag kan agom ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Mans Carpio laban sa nagkapenang opisyal dahil sa aligadong pagbalgar sa Bank Secrecy Law asin Anti-Money Laundering Act. Sigud ini kay Bicol Saro Representative Terry Ridon kung sain saro si Ridon sa apat na kongresista na naglatag ng counter affidavit sa Quezon City Prosecutor's Office ngunyan pong aldaw ng Biyernes, Hulyo 31. Sa iba pa pong detalyes kan mga bareta, handang tumistigo ang nagkapirang source ni Senador Ping Lacson may kinaraman sa maanomalyang flood control project sa Taguig City. Tinawan doon kan Senador na igwasindang permadong affidavit. Sinabi ni Lacson na dahil na siya ma-elaborate dahil medyo sensitive pa. Saka na lang pag na-formalize na ang paghampang sa ombudsman.
Mga tugang mapatakpo sa 5.6%, sagkod 6.6% ang inflation ngunya na Hulyo sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Posible na makaapektar digdi ang paglangkaw kan presyo kan petrolyo, singil sa kuryente, presyo kan sira asin pagbaba kan piso kontra dolyar. Sinabi kan BSP na ang nasabi ng pressures piglalaoma na mamitigar sa lower prices kan key food commodities kasabay na ang bagas, karne, gulayon asin prutas. Mga tugang inapod kan sarong labor group na unusual as in illegal ang ginibong pagsuspende sa implementasyon kan dagdag sahod sa National Capital Region. Sigun kay Partido Manggagawa Chairperson Karine Magtubo na ini an enot na bes na igwang siring na lakdang na pagsuspender ka nakatalaan na wage hike sa sarong rehiyon. Tinawan doon kan opisyal na malinaw sa lay na ang National Wages and Productivity Commission o NWPC an may puder na magtalaan ng sweldo sa lambang rehiyon. Kuning kasong igwa man na apila, dapat nagibon ini sa NWPC sa laog din 10 aldaw makalis ipalawas ang kasuguan kan wage hike asin warang temporary restraining order dapat na ipapalawas. Pinanginutan po ni Philippine National Police o PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. ang closing ceremony kan Improvised Explosive Device o kaya IED Threat and Security Symposium na ginibo sa Malay City, Boracay Island, Aklan, ngunya na aldaw. Inatindiran ini kan 55 na mga PNP personnel, Bureau of Customs, asin kan foreign counterparts ka nasyon. Katuyuhan daw kanasabi ng symposium, iyoan mapakusog ang technical knowledge sa IED identification, analysis asin investigation para masuportaran ang makusog na case build-up asin mapanimbag ang mga may violasyon. Parte ini kan mas pinakusog na security protocol kan PNO o kaya PNP para protektaran ang publiko sa anumang insidente lalo na sa mga mayor na tourist destination sa nasyon, siring na po kan Boracay. Mientras tanto, para kay House Assistant Majority Leader asin Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong ang paglilibot ni Vice President Sara Duterte sa manlain-lain na lugar asin mga nasyon parte kan sa iyang pangangampanya para sa 2028 presidential elections. Sinabi ni Adjong na imbes maghampang sa impeachment trial asin simbagon ang mga alegasyon, mas pinipili ni Vice President Sara Duterte na pakusugon ang suporta sa iya para sa iyang ambisyon na maging masunod na presidente kan Pilipinas. Tiwala naman si Adjong na sa paagi kan impeachment trial, mahihiling kan mga Pilipino kung karapat dapat si Duterte na maging masunod na pamayo kan nasyon. Mientras tanto, sa katakudpong bareta, sigun pa kay House Trial Spokesperson asin Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong, mahihiling na dakol talagang aram asin matibay si Vice President Sara Duterte pag-abot sa pagpatakot, paggadaan asin bayolensya. Sinabi ini ni Adjong kasunod kan pahayag ni Vice President Sara sa Free Duterte Now rally sa Dahig na malala ang gun violence sa Pilipinas kung saan pwede siyang mag-hire ng gunman sa kantidad na 5,000 pesos kung may keridaan sa iyang agom. Nahampangon niyan ang Vice Presidente sa aligasyong nakapalaman sa ika-4 na article kan impeachment na may kinaraman sa aligadong paggadaan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos, asin dating House Speaker Martin Romualdez. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong maluluwal sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB.
Ini po ang Bareta alas 5. Sa pangaran kan Technical Department si Kuya Jun Napolis, sa IT si Jerome Martinez, sa newsroom ang nagsurat kan mga bareta. Matawang tapo dyan si News Director Mar de la Cruz, kaibahan man si Jenny Balleran asin Shara Leron, siring man kay Nicole Ann Gloriani. Ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta, Joshua Bino. Salamat po asin maray na hapon. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro.